¿Qué hay, perritos? Bienvenidos de nuevo a otro video. De acuerdo, hoy quiero enseñarles 3 formas de cómo hacer fuego sin usar encendedores ni fósforos. Es súper efectivo, es muy divertido, así que ¡vamos a hacerlo! ¡Guau! Este es el primero y mi forma favorita de cómo hacer fuego. Solo necesitas una batería y un chocolate. La razón de por qué esta es mi forma favorita de hacer fuego es porque puedes comer chocolate. En realidad no queremos el chocolate, lo que queremos es este aluminio. Es por lejos la mejor forma de hacer fuego. Bueno, hay 2 cosas que necesitas para hacer fuego, y una es conseguir material seco, yesca seca, por lo que he buscado esta cáscara de coco por allá en la playa, es perfecta. También conseguí un poco de hierba seca justo en la parte de atrás, así que vamos a tomar nuestro delicioso envoltorio y vamos a cortar un pedazo de aluminio. Vamos a cortar un poco de esta manera. Así. Y haremos lo mismo en el otro lado. Por lo que tendremos un trozo de aluminio del chocolate parecido a esto. Tomaremos una parte del envoltorio y cortaremos un trozo pequeño. Algo como esto. Enrollaremos el papel alrededor del aluminio y lo cortaremos. Bien, ahora conectaremos los 2 terminales usando este pedazo de aluminio. Y eso debería bastar. Debería empezar a quemarse. Muy rápido. Oh, no, la envoltura ya se deshizo, pero... ¿Lo pueden ver? Ya está humeando. Está humeando. Miren eso. Está muy caliente ahora. Eso es bueno. Es perfecto. Ahora tomamos nuestra yesca. Oh, está muy caliente. ¡Sí! ¡Miren eso! Se ve muy hermoso. Ahora coloco esto aquí. Podemos hacer que crezca la llama en la yesca. Lo envolvemos en la hierba. Y ¡boom! Así es como obtenemos fuego. Es una gran forma de hacer fuego con una batería. Miren eso. La segunda forma para hacer fuego es con esto. Una botella de agua normal. Lo crean o no, pueden hacer fuego con una botella de agua como esta. Solo necesitan una botella de agua y yesca súper seca. Ahora esta, miren cómo el viento se la lleva. Esta es una yesca realmente seca. Lo que haremos será usar esta botella como una lupa y la concentraremos justo aquí en la yesca. La concentramos en esta parte. Esto no debería tomar tanto tiempo si tienen yesca muy seca. Lo mantenemos ahí. Deben ser pacientes. Oh, está humeando. ¿Pueden ver el humo? Miren, está comenzando. Seguimos, está cambiando de color. Miren eso, está humeando. Como pueden ver, lo que tenemos ahí dentro son brasas calientes, así que... Ahora es muy importante agregar yesca a la parte superior. Oh, esto es hermoso, tenemos unas buenas brasas aquí. Tomamos una cáscara de coco. Colocamos la cáscara encima.
Nos aseguramos que las brasas caigan en la cáscara. Miren eso, chicos. Y repetimos lo que hicimos antes. Envolvemos en la hierba. ¡Woohoo! ¡Miren eso! ¡Wow! ¡Oh! Está humeando. Y justo ahí tenemos fuego. ¡Woohoo! Con una botella de agua. ¡Wow! Casi derrite mi cámara. Ahí tienen, hicimos fuego con una botella de agua y tomó cerca de, ¿cuánto? ¿Unos 20, 30 segundos? Pero la clave de esto es el material seco, al 100%. Si tienes material seco, puede ser muy fácil hacer fuego. Al menos mientras haya sol. La primera vez que lo hice fue alrededor de una fogata. Estaba en una fogata en la playa, fuimos de pesca y los chicos quedaron totalmente anonadados. Debí haber apostado. Como sea, la tercera forma para hacer fuego es con esta bolsa de plástico. Es en realidad una bolsa Ziploc que llevo en mi mochila todo el tiempo. Cuando hago mis viajes de pesca para poder traerme los peces a casa, siempre tengo una en mi bolso y es muy fácil hacer fuego con ella. La llenamos toda. Es también muy importante tener el agua. Mientras más clara esté, encender el fuego será más fácil. Al final debe quedar algo similar a esto. Vamos a tomarla y girarla, pero sin romperla. Solo tengo una de estas, no puedo romperla. Esta forma redonda de aquí es lo que queremos. Eso es lo que potenciará el sol a través de la bolsa de agua. La razón de que se encienda tan fácil es porque está muy seco. Es muy importante. Ahora vamos a encontrar el punto. Por lo general tengo más éxito con una bolsa de plástico que con una botella. Así que miren esto. Está comenzando a verse el humo. Pueden ver el cambio de color allí. Miren esto. Es increíble. Así como con la botella de agua haces exactamente lo mismo. Conseguimos las brasas. Esto me ha sorprendido hasta a mí mismo. Es probablemente el más rápido que he hecho. No me tomó mucho tiempo, pero de nuevo está muy caliente el día y estoy usando buenos materiales. A veces sucede que se queda atascado en el coco. Así que tal vez podemos intentar colocar el... ¡Sí! Tal vez podemos intentar colocarlo justo aquí de una vez. De acuerdo, ya tenemos algo de llamas aquí. Lo colocamos en la pila más grande. No me queda mucha hierba seca, así que utilizaré esta envoltura. Me viene bastante bien. Esto es todo lo que me queda de hierba. No he conseguido más. ¡Bien! ¡Au! Ya está listo. Ya tenemos fuego. Con una bolsa de agua. Bueno, allí tienen 3 formas de hacer fuego sin usar un encendedor. Lo más importante que hay que recordar es que si la yesca está seca, será más fácil de hacer el fuego cada vez que hagan lo que hicimos allá. Tiene que estar seca la yesca. Bueno, chicos, como siempre, muchas gracias por mirar. Asegúrense de romper el botón de suscribirse y si desean ver más, los veré en el próximo video. ¡Wow!